Di'ak, bondia iha UK no boa noite iha Timor-Leste. Uluk nanain ha'u husu deskulpa tanba ha'u la'ós espesialista iha área lideransa nian, maibé ha'u aprende iha kle'an. Ho objetivu atu kria kanál YouTube lideransa nian ne'e, ha'u atu hahú ho train lideransa, edukasaun lideransa, motivasaun lideransa, polítika lideransa, inspirasaun lideransa, ho observasaun jerál lideransa nian. Ho nune'e, ohin ha'u hahú ho vídeo ida-ne'e, atu lori maluk timoroan sira, liuliu joven sira atu hatene kle'an karakter rua iha ligadu ba iha lideransa, polítika lideransa nian ligadu ba karakter oligarkis. Karakter oligarkis mak funda karakter polítika antagonis. Entaun, agora daudaun akontese iha Timor, iha karakter rua mak kontra malu. Entre karakter polítika antagonis ho karakter polítika protagonis. Saida mak karakter oligarkis ne'e? Karakter oligarkis ne'e ligadu ba iha polítika. Karakter polítika nian. Maibé ita liga ba iha lideransa, ita bele foti hanesan karakter autoritarian ka monarkia. Iha ligasaun entre karakter rua ne'e. Karakter rua ne'e fundamentu hodi ita bele hatene katak karakter rua ne'e la di'ak iha nasaun ida. Ho nune'e, karakter oligarkis ne'e mosu iha Timor, maibé ho porsentu ki'ik liu, porsentu 1. Tanba liafuan oligarkis ne'e mai husi liafuan Yunani. Nia signifikadu katak uitoan. Nia fundamentu husi liafuan ne'e maka hamosu karakter antagonis. Karakter antagonis ne'e ita ligadu ba iha lideransa, atu hanesan ho karakter monarkia ho autoritarian. Karakter rua ne'ebé mak sempre iha ukun, hanoin riku, no hanoin atu sai liurai iha ukun. Tanba ne'e karakter fundamentu husi oligarkis hamosu antagonis. Agora, saida mak karakter protagonis? Karakter protagonis, karakter ida ne'ebé mak ita ligadu ba iha karakter lideransa nian maka nia hanesan karakter demokrátiku ida ou karakter karizmátiku ou transformasaun. Karakter ida ne'ebé mak di'ak. Entaun iha ne'ebá, iha ligadu ona karakter lideransa nian kontra malu ho karakter polítiku nian. Entaun, iha karakter polítika ho lideransa ne'e iha ligadu, iha liga malu. Tanba durante ne'e, buat hotu la'o, husi ha'u-nia observasaun, katak karakter rua ne'e mak agora sukit malu. Sé mak atu manán sé? Entaun, ha'u sei lori ita-boot sira katak atu hatene kle'an karakter oligarkis ne'e, mak ohin ha'u esplika ona katak karakter ida ne'ebé mak ukun, hakarak buka riku iha ukun, no hakarak sai liurai iha ukun. Ida-ne'e mak karakter fundamentu oligarkis. Ho nune'e, maluk sira no ba liuliu ba joven sira tenke partisipa no hakle'an i analiza situasaun ne'ebé mak la'o daudaun. Atu nune'e iha tinan tuirmai ita labele hili sala. Tanba karakter sira-ne'e nanis kedas husi ema ahli sira ne'ebé mak ko'alia sobre ou hatene kle'an kona-ba, ou deskobre kona-ba polítika ligadu ho lideransa. Tanba ne'e ha'u sujere ba maluk timoroan sira hotu katak karakter oligarkis, fundamentu, ou karakter oligarkis hodi hamosu antagonis ne'e karakter ida la di'ak iha kada nasaun. Tanba Sira mak ukun nasaun, maka nasaun sei sai kiak, no fó riku ba sira de'it, ba elit, karik ita bolu elit, tanba karakter oligarki ne'e mai ho porsentu ida ki'ik. Ema uitoan de'it mak hetan lukru ka hetan benefísiu husi nasaun ida. Ho nune'e, sujere ba maluk sira hotu katak polítika rua ne'ebé la'o daudaun, ita-boot sira tenke partisipa direta, ho nune'e fasil atu ita-boot sira bele deskobre saida mak karakter ida loloos kada líder ida, kada polítiku ida iha. Tanba ne'e, sé mak hela ho karakter oligarkis ne'e, no sé mak hela ho karakter protagonis ne'e. Agora, ida-ne'e sai pergunta, tanba karakter rua ne'e mak agora kontra malu. Agora, sé mak atu hatete líder ida ka polítiku ida-ne'e ho karakter antagonis, ou líder ida-ne'e ho polítiku ida-ne'e karakter protagonis? Sé mak atu hatete? Liuhusi observasaun, liuhusi peskiza, liuhusi assessmentu, liuhusi indikadores sira mak ita foin hatene. Tanba ne'e, sai pergunta ba ita hotu. Karakter polítiku rua ne'ebé mak la'o iha Timor, ida loos mak sé, no sé mak na'in ba karakter antagonis, no sé mak na'in ba karakter protagonis. Ha'u iha ona observasaun jerál katak na'in ne'e ha'u hatene, tuir indikadores lideransa nian no sasukat, maibé ha'u labele ko'alia sai. Hodi tempu ba tempu, maka ha'u sei ko'alia sai. Karakter ne'e, karakter antagonis ne'e hela ho polítiku ida ne'ebé, no sé. No karakter protagonis ne'e hela ho polítika ida ne'ebé, no na'in mak sé. Ne'e sai pergunta, no ema hotu-hotu tenke observa. Husi ne'e, vídeo badak ida-ne'e atu lori ita-boot sira ba hatene, no ita-boot sira bele hakle'an rasik, ou hakarak akompaña direta iha pájina lideransa nian atu hatene kle'an, pájina lideransa Facebook nian atu hatene kle'an kona-ba informasaun ne'ebé mak ha'u sempre hakerek ou hatún kona-ba kada karakter líder ida ho polítiku ida. Tanba ne'e, obrigadu wa'in ba vídeo ida-ne'e no ba loron ohin nian, kona-ba karakter rua ne'e. Tanba ne'e, tuir matenek-na'in Martin Luther King hatete katak, ita presiza líder ida ne'ebé la'ós hadomi ho osan, maibé ita presiza líder ida ne'ebé hadomi ho justisa, líder ida ne'ebé hadomi ho umanidade, líder ida ne'ebé hadomi ho posibilidade, líder ida ne'ebé mak loke espasu no hadomi ba transformasaun, hadi'a povu nia moris. Ida-ne'e mak matenek-na'in Martin Luther hatete. No ha'u mós sujere ita-boot sira atu lee livru ida husi matenek-na'in Joseph Stiglitz, nia hanesan perai Nobel, simu Nobel ekonomi nian. Nia hakerek kle'an kona-ba karakter antagonis. Nia hakerek kle'an kona-ba oligarkis ho antagonis. Tanba ne'e ita-boot sira tenke lee nia livru. Mak ne'e de'it, obrigadu wa'in, molok atu taka, ha'u atu hatete de'it, iha lideransa hatete katak lidera ho asaun no ezemplu. Obrigadu.